Xws li tus nej pom ntawm no, yog hlob Nom Moos Xyooj tus nyuj npau qha. Yuav muab cab coj los nrau nrog hais tias hnub no yuav muab cav nrau nrog hlob Yis Lauj tus nyuj npau faj uas yog cab puag sab Noom Hej tuaj. Xav kom zoo saib xwb xwb lauj yom tub yom. Npau pa tiag tiag na, tsais tus twg li. Qhov yeej swb tsis tau hais li, qhov nrau ces tsuas nrau xwb xwb li ntag, tsis tau hais tus twg tias yog tsis nrau li. Qhov yeej swb li, ib tug khiav ua ntej ib tug lawv qab mas qhov ntawd tsis tau paub li na. Ces pliag yog nrau tas lawm mam li paub tias lej tawm yog li cas. Ces yog thaij me ntsis me ntsis no rau nej saib sawv daws tias hlob Nom Moos tus twb tuaj nyob rau ntawm tshav no tos lawm thiab. Ib pliag hlob Yis tus ho tuaj li cas no los mas thaij pub nej saib dua ib zaug ntxiv thiab na. Tus no yog xws li npawg Kham Xeem Thoj los yog Nyiaj Yeeb Thoj nyob pem 52 tus. Muab tso saum tsheb zoo kawg kiag li. Thaij me ntsis me ntsis no pub rau nej sawv daws saib na. Npawg Kham Xeem tsis laib tso rau pem zos tsis laib tso ho, yog thauj tuaj thiab, tso thiab los? Hab tsis rau mov los? Npawg Kham Xeem kuj cab tuaj koom nrau txhawb nqa hlob Nom Moos lub tsiab peb caug thiab. Ces yog khub toj xub los muab nrau rau tus twg? Npawg Vuab Muas tus dub tus nyuj no hais los? Tsis nrau yuav nqi tsheb los nrau? Nrau thiab los? Phim npawg Vuab tus tiag tiag yom tus no yom. Siab siab ib yam hab, tus nyuj yuav nyias zog Vuab tus. Hnub no thiab tij, yog khub thiab tseem khub no. Yuav muab nrau nrog npawg Vuab Muas tus dub tus nyuj no hais na, xws li tus npawg no ntawm no tham qhia. Ces coj nej los saib li no xwb, mus saib dua cov phooj cov ywg ob tug sab tim thiab yog tus leej twg tus na. Pais tub tooj, pais sab tim no pais. Tus no xws li yog npawg Ntxawg Muas nyob sab Aub Av Aub Aj no uas yog tuaj nyob rau Vias Cas no tus nyuj. Yawg tus na, tsis yog tus nyuj na. Tus nyuj yeej yog yawg tus. Nyob zoo npawg Vuab. Tseem yog yuav muab nrau tus twg tus no, hmo twb nrog Txiv Thoob thiab Dab Ntses Pov Ham nkawd tham tham me ntsis. Xws li nkaus yog khub thib tshav los yog li cas li na. Rau kawg nkaus li txij thaum nrau Vees Kham los txog tam no. Tsis laib nrau thiab rau kawg kiag li na, xav tias tsum nrau xwb xwb li ntag. Xyov no Txiv Thoob thiab Dab Ntses Pov twb qhia no tab mas tsis paub tias yog muab nrau twg tus no. Leej qhov no rau puag tod ces nyuj tag nrho, cov nyuj hnub no nrau hnub no, cab tuaj nyob rau qhov no tag nrho li na. Kuv yuav tsis xuas koob thaij loj thaij na vim tias computer kuv tsis nqa tuaj ces tsis muaj computer txiav. Ces kuv thaij xuas koob thaij, xov tooj thaij me ntsis me ntsis no pub rau nej sawv daws saib na. Nyob saum tsheb ces yuav thaij tsis laib qhov zoo saib los thov zam lub txim thiab na, cov phooj ywg sawv daws na. Cia siab tias cov no nrau lawm, nej yeej paub npawg Ntxawg tus no yog nrau lawm muaj qhov rhais thiab qhov zoo zoo saib no yog thaum txiav txim hlo nrau lawm. Yog nyuj ib phab no, cov yog nrau noj yeej nyuaj kawg nkaus li na npawg Ntxawg tus ntawm no na. Yog li cia ib pliag muab nrau seb nrau li cas mas thaij pub nej saib ib zaug ntxiv na. Nco ntsoov tias thaum sib nrau kuv tus lub koob thaij loj thaij yog thaij me ntsis me ntsis pub rau nej saib dua ib zaug ntxiv thiab. Es nej nkag los rau tom kuv tus fev na. No ces kuv thaij xua pub nej saib xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Coj nej mus saib dua cov nyob rau sab tom no. Tus ntawm no xws li khwv khwv li npawg Vuab Muas tus lawm, zoo nkaus li yuav tsum yog li lawm na. Muab nrau nrog yog npawg Kham Xeem los tias Nyiaj Yeeb Thoj nyob pem 52 tus nyuj daj, tus nyuj kub caws. Sib phim kawg nkaus li thiab, npawg Vuab tus yog tuab zog me me hab yuav loj ib yam nkaus ntag na. Tus no yog dab tsi ne, Vuab tus ua tsis suab na. Dab tsi ne, Kham Xeem tus tod na. Khwv li yog ntag tus no. Kuv ces tshaj plaws li. Rau kawg kiag li npawg Vuab tus ntawm no. Xav tias tsum yog li na. Nej no ntawm Vuab Muas tus los. Rau kawg nkaus li. Los rau tau ib ntus no npawg Vuab tus no kuj tsis tau laib nrau li thiab. Ces seb ib pliag seb puas nrau li cas na. Mam li rov qab thaij pub rau nej saib dua ib zaug ntxiv. Kub mas tsuab tiag tiag. Kub loj thiab kub caws thiab. Rog kawg kiag li na, npua npuab tus no, tus no. Saib no kom muab nrau hlob nom tus, tsis tau nto txaus tiag tiag. Tsis tau muaj qhov zoo saib, xyoo no rov qab rog thiab rov qab kheev nrau lawm. Ces rov qab cab rog ntawm npos ntawm no, muab nrau nrau npawg kham xeem ntsis saib yog puas nrau li cas na. Mas rov qab thaij pub rau nej saib dua ib zaug ntxiv na. Ho tus sab tom no ces lawv yeej hais tias nyuj kauv Xiav Khuam. Tus no kauv Xiav Khuam na, nyuj kauv na. Xyov ab, kuv tsis paub tus tswv. Lawv yeej sau kab ntawv rau ntawm lub tsho hais tias nyuj kauv Xiav Khuam. Nyuj kauv Xiav Khuam, saum toj lawv sau kab ntawv Hmoob hauv qab lub xav. Nyuj kauv Xiav Khuam, paub nyuj. Tsis paub xyov tus tswv yog li cas lawm, thaij me ntsis pub rau nej saib. Cia pliag seb cab tawm los yog leej twg tus li cas mas noog seb yog leej twg tus na cov phooj ywg sawv daws na. Thov zam lub txim thiab vim tias cov npawg lawv xyov yog mus rau qhov twg lawm. Tus tswv xyov yog mus rau qhov twg. Cov no los ib yam, ob tug no, peb tug nyob nruab nrab no tsis paub tswv lawm. Ces thaij me ntsis me ntsis no pub nej saib xwb na. Thov zam lub txim ntau ntau na. Noog tsis laib cov tswv ces qhia tsis tau rau nej cov phooj cov ywg sawv daws saib, ho tus twb ho pom, tus ho saib los pom, cov tus no twb ho paub los ho qhia qhia thiab peb thiaj paub na. Vim tias tsis tshua nyob rau Vias Cas no thiab ces tsis tshua paub cov nyuj zoo heev na cov phooj ywg sawv daws na. Xws li tus nej pom ntawm no yog tus nyuj Vias Thoo, yog tej zaum yuav yog hlob Tsab Lis uas yog nyob rau puag nram sab Nab Yeeb. Hlob Tsab nyob zoo. Zoo nraug tas zog li na. Tus no twb pom video nej cov phooj cov ywg muab nrau lub paj tseb 30 xub xub thawj, nrau nyob rau Lav Kaum, nrau rhais zoo tiag tiag na, hlob Tsab nkawd tus ntawm no. Hlob, tus no koj tus los? Nyob zoo. Koj puas nco qab kuv los na? Wb sib ntsib mus moj na. Ces ib pliag seb yuav muab nrau nrog leej twg tus no me ntsis. Hlob, muab nrau twg tus? Tsam Txhiaj Vwj tus los? Tus daj wb thaij. Tus tod tsis loj, phim kawg kiag. Hlob Tsab nkawd tus no muab nrau nrog Tsav Txhiaj Vwj nyob Nas Xas Las tus nyuj kauv qaib na. Tus no nej twb pom ib qho video nrau thaum noj paj tseb 30 lub 30 xub xub thawj muab nrau rau nram Lav Kaum, nrau rhais zoo kawg kiag li na. Yog thaij me ntsis me ntsis no pub rau nej cov phooj cov ywg sawv daws saib. Hlob Tsab kuj tuaj deb kawg kiag li, tuaj sab Vias Thoo puag Nab Yeeb tod tuaj los ib cas ntawd lawm. Cov no yog cov nyuj me quav tsawv, yog nrau lawm txawj txawj na cov no na. Yuav qhov twg los na hlob, koj tus no na? Yuav Phoo Xab Vam los? Yuav nqi li cas los thaum koj yuav na? Yuav 2400 los? Koj tus no hnub kuv saib pom nej muab nrau nrau nram Lav Kaum ib zaug yom? Koj tus no txawj tiag tiag lauj, kuv ces qhuas koj tus no li na. Koj tus no txawj kawg lawm, kav tsij tu na hlob na. Nyaj neb nrau yuav me ntsis nqi tsheb thiab pom? Neb nrau yuav me ntsis nqi tsheb thiab pom hnub no na? Neb tus no, neb nrog lawv tus npias. Tus npias no yog khub thib ib na puas yog? Yog lawm, nag hmo txiv Thoob thiab dab ntxwg Pov nkawd qhia qhia. Puas yog? Ces yuav muab nrau me ntsis yuav nqi tsheb na. Kav tsij tso na, hlob Tsab na, peb thiaj li laib saib. Cia siab rau nej cov ua hlob xwb lauj. Hais thaum lub cuaj hli los no xwb puas yog? Nrau ib tog li cas hlob, neb tham yam, neb tham nrau ib tog li cas? Neb tham nrau ib tog li cas na, nrau Tsav Txhiaj tus na? 10 lab los? Nrau mas hlob, phim lawm. Lawv 8 lab, peb 10 lab, peb ke lawv 2 lab. Neb toj nkawd yog? Tiam sis tus no twb nrau lawv tus, lawv tus twb nrau tsis laib tus, peb tus peb twb ntaus tawm na. Zoo siab ntau hlob tau ntsib koj na, ua tsaug ntau na hlob na.